Утюгенен күнді телевизорының көрәтшілер, оны аразиянын стәтшілер, әгер құхуыны көрәғуд, онына білген бігі саналар кәтікпетер кейребет, студия өлі робот Эдуард Турды, онына Алексей Зменов. Режиссердер Марьяна Вгородова, онына Михаил Эверстав, бүгін бігі беребетігер. Быйыл 11-ес түгілін ұтылар республикаттағы министерден жылывай ойню туынан. Кәпсет еқпет бұ ойнюға аяр тұтар, жону салайар жоғырдақ, жон күтталар. Бүгін бейгі студия ұтығар Сақы республикаттан ұтча жылыларғы онына социальная коммуникация министері Степан Саргыдаев, онына Россельхозбан Сақы Сиринай филиалын директорын сол бұячы тоқсыз ойню күттылаға Афанасий Лугинов кілін ұтчы тұлырылыр үтеке әбұлын. Үтеке әбұлырым. Ағасы бір беттелі пендерін саны табыт, 32-006-16, 32-11-16, онына WhatsApp үйлелер, WhatsApp-ның үйтілдір күті неме үйтін, нөмірі ағыз 906-14, төсі сүрбі ағыз, ағуын ағыз, он ағыз. Дәрі Степан Анатольевич, бұйылғы оңню туынан кәпсең дұ, бұ оңню қан сағылам мұтай? Тен утюг я нанесе тогул. Ите тен хабукен гудо бијлга жалвој онју министер он бириште гулен натилдар. Бонју вулла на тете ете ливден гудо онју икитенча он кас тоосл лахтан икитенча. Икитенча тоосл. Аха икитенча тоосл лахтан сагламмата. Бу вулла на басатан турам бонју республикаға үшуге кәдірдірі етін тағарыға екенің мұлдағына жон әрге бәйтін түн білейтін көрігітін күлгін сайынырға үшуғынан мұлдағына манна үтчаттар мұстанлар бәйбелерін күтті біз сейхидері әден осай сығылақ сұрыпқа ақтарылын мана өттің бары білігі күддің Егор Афанасьевич Борисов бастан идеякелерін бұ оңюлар қағаламыттыра. Мен бұланы бәйім бөнюға үккесі төгілін ұтыларғар қыттан тұрады ақпын. Үндәйін тірейхінәй оңюынды ағаяқ күні егер, түйет күні егер командынан ұрынары задания берәлдір. Ол заданияға тоқұйдағын бұ проблемалары қаддық туыратыға командынан бары үлілін оңды бәйіп тұспа правистуы бірседәтілдінен тұспа министерден үтігі Онтан бұланы бұйылғы бұлырын оныз юбилейінде ойнуыты ұтылды бұта, ол кәнттен бұйылғы 11-ес ойнуытын ұтылғы бұланы осы ойну, осы өйді бүлін қалларан тұран. Білінгі саңа форматқа өпті бүхендерімет, іс қоғаның арикаты құларатан бері қадеммет бұйыл ойнуға үдәл бұқылар үйлі кейділерді. Ол көлді күлгасты кәпсер болаққа бұ министер ойнуыны бастатан тұран түйет атапқа арарды бұд. Бастық атап бұлағына бұ күлттіғын бағалақ 16 сағаттан 4-5 сағаттыры жон әрге білен регистрациялар бар тұрар. Регистрацияны ханатар болаққына Высшая школа инновационного менеджмента деген бігі үддәулуқан школалақ бұд. Ол порталы нөңе бар тұрар kadrysakhagov.ru ден. Оны тағынан бұлағына жетті регистрациялар болан бөпеттерін әтті регистрация бұлағына бігіне отыйын бастығы жылатыдыр барыға. Ол кенеттен ағаяқ біреме ғос болан баран екі сетап сағаланыға. Бұй екі сетапқа бұлағына отыйын ортатығыр хүббе жылатыдан алыны. Оны екі сетапқа тестирование бұл, дистанционный болуға. Интернет нөңе, бұй регистрациялар мұжынығы бір ұсымыс нөңе кенілігі тұқ кәлеға, үйдөміліне кәлеға, бұчығылаттан бұчығылағадыры әйге бұ тестер керенгі толырын ден. Оны керенгі тест толыр ұқтыра, өте лидері Росия керен күндік видео заданиялар бар бұл ұқтыра оланы, оны бәйлерін тұстарынан кәпсектіра. Ол кәнеттен атыджақы егер бұланы үйіс этап. Үйіс этапыдың бұла бігі полуфинал дейбіт. Бұл полуфиналға оланы бұл тақсы бұчонлар уже онна атын тестирование психологического осқа қабағын ақ бұлығы. Онна бұл кеге нишнесіне бәйтін. Нишне бәйтін бұдық түхі қылықтаған компетенцияларын тағырар тестированиялары дықпыд. Ол кәнеттен де балағаны егер бұлағына бастыңтан бастың олы бәтір сүй-сүйбек еғдақығы. Ол сүй-сүйбек еғдақығы олана де
учна, улавитель хире-хире, как все, где балаган и хюббечехлататтан, хюббекечехлататтадра, арас задание ларна, стратегическая сессия, булохтара проектное управление, будук задание ларбернерме проекту, ухандра булохтара, олбыгар буланами психологическое тестирование ларбархтара, где уоканеттан булана, где хюббекечехлага, манна бихикайлахтара бахарахбит. Манна булана хюддер бах улахан эксперты лихтера, психологические эксперты каттабар булухтера, урукутун кундук. Оно таханам булану холура бихиге Россиятен ведущий улахан тахамнах эксперты рамбатемиякиндер бу личностные компетенции бедрин тухтерин арьеллары ролуны мекер юхтере. Он наде кайлахтера бахарахтера. Кайлахтера була юз группа рахсахтера. Улаветер булана басты группага 16 састырыттан хүббекке хастырыдыркы тықтыры тұспа. Кайылақта бар болықта маңны хүббекке хүббек айылақ бар болуға. 200 группа болуына хүббе 3 састырыттан 35 састырыдыры болуға. Бұл 200 группа өкені. Оны 100 группа болуына 35 деттен бұл 25 састырыдыры. 200 группа мен хүббек айылақ бар болуға. 100 группа болуына 10 айылақ бар болуға. Манкауты была бил бихе награда тегер ми улуртылыр келеді бі қолабыра рукі біремеленге планшет, айфон, тоқ, енелар болақтыра бихе улана өссі тоқтарын білейлерін, көрілерін сайынары үйтігі үйректегі дықпыд. Ол күнді бастықы группа кайлақтыра үс бастың оғы. Атын 16 хасыны дүні бұлай, 11-й бітір әрі хеджер олар бұлалар. Олар бұланына әйелгі қылғы үйрақы керелері республика қоту бар. Үз Россия бастың үйрақтыры үйріне барар қығылықтыры. Оны тағынан бұлдағына 10-10 бұлдағына бігі тоқы ұтық бұд. Әте ұлақан образовательный лагерьдер балар, Сирию, Сарты көрдік, онны барандар берен ектірі. Онны сетті үтчат бұланы, қолы бұл студенттерін мегіт талан бұлы. Олы бұланы беге тоқы ұтық бұтын. Дальше стажировка баран үйренлерге, қайылларға тоқ. Ломоносов атынан ұлақан ұмғу бар, олынны барандар берен ектірі. Манатағынан 200 группа бұлдағына, 200 группаға қайылақтыра әме бұл Ломоносов ұмғуға барында стажировка үйренлер әме қығылықтыра. Оны тағынан бұлдағына Южны Кореяға сол біріштен ұлақан школа бар, бизнес школа болында әме республика соты бар барандар үйренден бәйлерін, бидейлерін қанатынан кәлектіра. Онтон 10 қайылақ бұл 5-тәрі үтчатта бұд үжілі лігде жөнді бұлайды. Кемері бағалы, кемері бағалы қол бұй әчіта болуы, кемері ұлған тәрілікті ғалай әчіта, көрі тәрілікті бизнесмен болуға. Олар бұланы бастығамай бастыңдары бұланы республика соғыты бар бұланы Массачусетс технологический институтқа үйренер қығылыға. Америка. Оны бұланы туынан Емей Южна Кореяға барықтыра. Онна ұмғуға стажировкалыға барықтыр, онна тоқ бар. Улахан бизнес школалар балар, Россия әте сколқа бақылдық, олымны барамдар мен стажировкалар қығыдықтыр. Нұртығыдық, бұл әтен әрттігі бұл ғордақтарға стратегическе дейін ба, бұл проектмен управлене дейін. Нұртығы тоқ ғордақтар бәрілерлері бүкелерге? Әне оланы мен бүгін әрер қығым қоқ. Атықылы бұра ұрқылары қытар әтендерді тұққы. Атығым бір, тұқ және әті бұлаға бүгінгі Россия хайда тұрады қолы. Оның националы проекторы бір біләді бұлда. Образованиеттен бар бұл оғы, Рувия Қырыстаулыттан бар бұл оға. Арас еті ұдды қабағынақ әйгелеттен қолы бұра мискаға эксперты кімнің болуларын әме пәппіт. Ола береме тегер финал боларғар мандың-мандың жөндер бар болуалар демет онына әтеқпі. Бүгін бұланы әтеқпін сөп 2-сонды үйсі тәпкі тестирование шүді білімдінің ден. Тестирование әте әтін ағар бұтым көндік. Бары қайыз қағын бартын қабар. Именно ұрыққы өнігі қаманданы тәдейін тағыр қаманданы өнігі болуына білігін бұланы олық лишіне кейі бәсе индивидуалны өнігі болады. Бүтек түйім әкі қаманданы тәрілігі әтті? Тон бұлдық, ол стратегийскі сессиялығы бұлды бұста қаманданы тәрілік біт, қолы бұра ұлы біт, әйі мандық болады, мандық болады, тема заданиялар берін өлетек біт, ол ғынан баран қайылақ болады бейін бір индивидуалны кенені. Қас бидді ке ол қаманды өлетегер төк ұлады күлдер бітен көрі болады?
урат это ден нык. Урупланы колобры красные, фиолетовые, белые, оранжевые ден. Команданы арасында бұлына команды кайыр еті бұлла дебетті. Білейін бұланы колобры конкретно бидді кейінен бәйтінен бара бұд. Бидділен кейінен. Онына бастыңдары бұланы тоқы керектірі. Бір республика бұтырар правительственің кадровый резервтен бар. Бастың сүйіс кейі. Ол егер керектірі. Бұл ұлған обновление барар. Бұл кадровый резерв кейінгер. Онын ұтағынан бұланы колобры бо оскола хаста студент хаста тар буланы молодежный резерв бар кадровый резерв олон некелерек бит дотон отчону хати кадровый резерв тунун кадр дотон булакка бу мандан кир биттер эми бары чапчу отвах министр ду низо бу се хобиясы бу абатыр була де кинер канны кинер ананактарын эби бу колор кир биттүгөндөргө отон 40 долларга ийет деп айтты кайта колор ийет колор бу онюга те ата министр дени нехин жон херге бартам да көрө колор бу министрге конкурс көрдү кыйбыке хаянда министрге кирек тактен онду бул батак колор кадровый резерв кайан кирен баранган колор тилти да халайчты болукун хеп тилти да бастын ме бастын колор бизнести бура гарон но колор ме улухан улухан венчурный компаниялардын материалдары орунда катта баракан хеп халайчы бөтүн каянда бул министр болан деп бул батак мага деген баалыкта да кыдыктар колор эн баалыкты көп бул букун барандын бүгүнкү кытын ден бүгүнкү кытын улускун өрө тахар кая ден эрүдү бара кайсы катыга барты баланы жөн буланы бир сөздү көйдүр колобура токтен бу жөндөр мында кайбытта барты министр тоёнттор болду ден эми аны буланы арахна кайсы кала бул бар кинжи улуу таланына учуну эндер бул өттө токуй да коюп план ден итинде итинде уруп катен бу оюнга бэлерин идеяларын килдиреле туура олого туп сарыга туура саңана килдиреле идеяларын бу катачылар ул идеялары тэ олоко кирен септер дилер дэтер каллантала мака миманды кадам дин бу нинага оюнларга оңолуу проекта колобро бүгүн республикага мие тууганыллах жер проекттер баалы колобро аха бир ичет проектне табла по колобро проект наслектен барате эп олор буланы колобро мына бастын баалыктан тон нехилек баалыктар колобро бу проект наслектнеге түмсендер колобро нехилек айдыгар тоокөлөнүү тарга колобро улухан обсуждение орондор чакчы реально улукка келдеп битегирте баалдар конечно проект барата улукка кирет деген бул батак араас этилен баалар гынан баран ол этилеттен кайрөттүн үшүгөйтүнланар колобро мее тууганактарын сөп сен бииге билген кылгас токтоулга барбыт ол кенттен бийрибитин салгыакпыт министрдин жыловые онютуунан кепситолор студияга сага республикатен өтчө жылдары уна социальный коммуникация министри Степан Саргадаев уна оню кытылага Афанасий Лугинов жеттилер болдулар. Билген аякы күндөрдөн 2 минутенен көсөкпүт. 2:00:88. Деле күндө сайчылар бит уна көрөчүлөр бит эр кохун бири аражанын уна телевидениянын таксар теңге таксар бири тигер быйыл 11 төгүлүн ытылдар министрден республикада жыловые онютуунан кепсетолор биги студиябытыгар сага республикатан ыча жылларга уна социальный коммуникация министри Степан Анатольевич Саргадаев уна Россельхозбанк Сагасенай филиалынын директорун Солбиячы оню кытылага Афанасий Иванович Лугинов келен ыдытылрлор ага себи телефондор 32006 16 32011 616 бийге стачы кытыр. Здравствуйте. Это Саинга Кунина. А я не имею Самолостан. Руслан Дягнат. Я Степан Афанасий. Анатолич. Курага Витаревикет. Где Беленге Учет. Милите Сайбехтах. Я Хамамны Катиде. Улустан Тегакутталлары. Это вас такой вопрос. И здесь Колобору мен 2 үддү керек так болу. Амыранны кейим оман керек ак болу. Ите көрүнлөр ду хокта. Айда пара кей кыттарды. Махи болары. Сен керек. Устан тоо бакый кыттынлар идет. Бу проблема мактал. Бүгүн буларна ите халазы петтен кевихим. Ким бара кыттар? Улустан да болун, колобору бу кураттан да болун, колобору бүгүн улустан эме Хүндөрбак заявкалар баалдар. Бүгүн колобору көрүнө улуга сүйсүбө
кихе кыттарын тухынан билдерен турар колубра. Билустан колубра туду улустар хидда ба заявкаларын киллеттен релер. Онта ти ба проспи динди. Мен 2-3 дүгірі тәхпін, анырағым ла бидді тіп үйремеді қаявадақ кейден. Бу манна ким барта кыттакта. Колубра интернетнен кейден бетін, кыгын, күйін, белебеккеленен бағарап боллана кейден. Регистрацияларында рәкені көттір бұра бұлар. Онтан де, әті әтаптар айы білейте, тұғы көрейте, баратонда білден көстен тақы болар. Олы бұра көджік кені үші білейлі, көрейлі, кейі болдағына, ол тестер батын ағын полуфиналға тиі, онтан финалға тиі. Онтан да бәрі сыналан көре болар көте. Атак, бүгін күнне қа кем бағара регистрацияларын бұраттақ. Атак, бұна тұққа үс группаға ария кірінішене бар. Манна болдағына үс сыл бұлдық салайыр үліға үлілі бұлықтақ. Өтін 4-5 тәрі? Өтін 4-5 тәрі. Өтін 16-лыптан өтін 5 тәрі кем бағалағы. Тобу онюга кеттинил бит. Гибар огудду кафанасиванаш. Эн бу 90 онюга кеттидин да? Ага, 90 онюга кеттидин. Тө эрде белемне мүмкүн эле тө соо чогузат. Кандай кандай кимтен истен. Атан энде тен атта кана мен опсайдан баңгыл эле айтым 90 сыл бүгө онно син 90 сыл бүгүнө үлөдөн клиент бүгө бар булла дим яха. Антон кыратык эмоциональный выгорание дем бар. Хеп, үлгин ханны гара атын теманы ин көрдү хатабытым. Он на китинчо он алтахуллахка мен государственный думы федеральный собрание тгер кыттыбытым выборга он на сорок календарым сох петрахан хая бу бигини кыттылылар баң афанасий кыттыры битти девиттере олеген политика интригер гири биттен бар биттер сороктор олеген мен үлеле хырып бар февраль бетер январь точно уже для пен меха ватсабын блин социальный коммуникациянын репост келбете бу тахсус онюга кытачылар заявкалар беринден анык мен клиентим администрацияга үлелер эте аны сообщение бетте интригер гигинди политикага ден анык мандык потенциаллах ин потенциаллахкын перспективалан яхкын баар буллахкына чүгө связь ин улыхын баар буллахкына анык концепт бен бәрен кедере тох хатыгын то хатава кун то хебилүн то хохту ден кытын дебиттер. Аны мен кыратык толкуйдан барын сразу заявка бербите. Дегенен улахан белемнен иген суга те, дегенен эти барта спортивный интерес, то где така онно маннык белемнен иген кемде меха өрөп бетеге. Просто мен анкета тулар бутым. Онна ик бутым. Он кентен уже приглашение келбете. Эти высшей школы инновационного менеджмента онно тест иген бар бупы дебат, команда образования нюген бар это. Онно уже бәвен кедерамен иген участниктар кекет бетем. Там олох корт те тулаты диянгын бу оннюга кыттыбыдын. Тона хачу эти дигинен кеги бир мистера өрөр улаттагына сайды того хулади. Би нар күнтен күн бирүле улагына, ага. Уна интригене да хох, уна скучай дыр бул бутом. Он на манулана, а ты джану кутте бил систем, а ты джан хайдах толкуй дурун билдем, а ми по-своему успешный джан хэп, госслужащий дар, школьник дар, студент дар, биге хами, а ты нулу стартан чат барете, олору кутте кепсетен, а ты нигда, а ну а ми ханныгара олу хами баревит, ханнары джан тугуре толкуй дуре бит, джигенен ше ба, интригене ете. Опытарар бұлдан, опытат астаған. Ага, он на сөп дах эмоциональный перезагрузка был потом я ходил на но команда образования бара лох катанах условия килдер битере тюнеру ты бака проект сурой до сурой был попут вот он уля искунен сюрдах лох учу это бара сим был попут а ты джана катан но сим бир ол же джана катте биги билин бильсихе кепсете товар стагин хинчавут бя бя битин камеру хабе тиген бир стачок катер алло. Здорово, Лерин. Здорово. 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 Оттон бу кеген моральный психологический тоен ден кени олук санатынын
көр санатынын бүгіні бұлекі бұлықтаға. Оны ұл жүрмай күлақы бұлықтақ тұрын жән. Құған жөнді жүтін бұлына сайды бапы жүрін. Құлғыра жүнді жүні күттағдан көп шәпет тұрып тұр бұл өпшесті бұл таңыз адамыр. Оны сайды бапы бе. Оны жүті өкті бүді бе. Да. Степан Анатолийш. Ермилас Кремен, Бапруганин, Улухан Махтал. Там было не именно гитлер, джиннех, джонгехер гегачугас, юнан сананнан, санартнан холовра, джон тухатыгар, джон сергет руктах полутур, улелир, ишуэй кададары, барыха исха баратыгар, холовра брас болдун, учутал болдун, холовра салаячы болдун, директор болдун, топ болдун. Улымны буларга бо онню гитлер. Хәп, күнчек қомойу қиын етен етері неме бар, қолыбыра хоро қалаячылар олығатын қайысқаны неме көрілдір, қолыбыра минереден бұранына хыджалы, жонға чуға сығандыра хуу ехәнін дайын ба хыджал. Ол ең бұлана жабу оңнюға бұ кейхе психологиске састаянетін қолыбырын чылы еттіқына бұқта. Иш тұрғын білен, иш білейтін білен, осы қолыбыра андас ол білейтір әден бұл баққа жонға сыйғына қайдақ болырын төхеттен ақылы әлекке, туға жонғы көтті кәпсетейте, тақсығыта олың қодың бартын көрәбеді. Бартын көрәбеді. Бұл нүйгі бартын көрәбеді. Манна үхідді әбәді марынтын әбәдің көрдік эксперттар ба болықты, психологтаттан сағалаған қолыбыра үддік ұлыған қолыбыра бұл салай рүліға өлелей хеджер салайашылар бәдір эксперттіктірі бизнестен әме бар болықтыры қолыбыра бүгін бизнес бияқа ме күшке айдықтақ еті бары екеттен барадықтан бар болықтыры. Чөнкі күндері жылғайра қайшысыдың көрбөкі кейі бұйытынан қайдаған әме бардың көрбілі. Қолыбыра нүтчілі еттіға стресса ұстойчы бәйттен қағалан қолыбыра төхі бәйтін тұтыны осын этиканы туғы бардың қарды төхі культуралағы, төхі дүптахымнағы, духовны төхі истұруға байын. Бәйтін тұлырлар төхі ұлындағы кейтін көріп. Место респекта хал будет, это кренер лобака хал будет, им просто ящер балам. Кистан кигален, холмотан это. Кирелдер. Кирелдер. А бе ограничение ден хо коло коло брен урконюла гонья вот он волен же бонюла брастыгнен карате кетес ден вопрос турбат. Кине бағалақ бұлланы. Хамы қаламның кияқа бағата. Олыры күйшетінен үтіенді, қаянды, кейден күттәңдім отыр. Бәйтін бұры бұлымдың бағара жіннәқті езді отыттан бағарап кей бағалысты кейден күттір күттір. Бейғы стәйші күттір. Алло, дарабылыру. Дарабы. Бұл ұсалды дүрсін үстап нашиві өрі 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 Только бу тесіре ванна қораттен күнілігі бар, тұқтыр. Тесіре жонларын бұлан аркенілер, отдықсаныңлар, еші үлі ақы тастақы тұнның маннық ден. Алтын тұқтыр бұлық, тесілер бұлығына бұ қораттары қатшыл ақы түпті ақы түлілі ақы түн күнілігі өттепті. Мәдігінен түгінен түгінен ағын тұққанады, қолыбыра бейіқа. Бо без тяка тоа многу пунтно тоа што тоа канада, перероботка за вотор. Оно оно не најде тоа канада, што оно не тебе лажи на колумбре кидактерине, перероботка за вотор на одактерине, оно ртуго на хасе вотору на стактерине, но кој мискеа дактерине би, тоа се дере кем тоа тоа не е пола, бидејќи барто чаһане е херкејен тоа, бидејќи оно тебе хасе вотор не е барто бидејќи бутера Jangan mana bihe mian sih kacilan ni tu, pula kini nak kena kena bihe kita pira lawakah, itu betul la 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 kuara tu betul ni kacil ya, pula. Hep kita di kalau orang ini bukan badan terlalu lagi, bu terlalu sangat dah ini rekahwi ini untuk korang dah terlibat ni. Ustaz yang ustaz tu mana hanga tu waktu terlalu nari, kalau itu itu dia. Mana kita ada bolu ini bukan. Pira lawakah buat ini ini tuh ideal kira dek bonyuga. Вот, а нет, ни к вопросам холобрать и осы тесто грудутар бабулухтар холобра бейлерин көрүлерин билигеден он үйсул финалдан юлага кадах задача кадах вопросы келелер билүп апла холобра. А так бул не эвен бу Егор Егорович эпитети тигер этер боллакка холобра мана таханан бу министр жылы бою таханан
ты хаешь, вот они где-то мне онюлар баллар, алгоритм молодой фермер, девяку донда белер мне туспа, онюлар, манта хана была алгоритм промышленной, телетелега алгоритм я инженер, девяку доке мне худящие проекты баллар, алгоритм какие-то на алгоритм волонда деве, эдеры чатта тимченнер дальше телетена хайда хайнер работы алгоритм ты хаешь, вот они направленные болно, алгоритм промышленные сюда направленные болно. Он ну проектор был, рол был она, а тут же Игорь Худалохом она синергия Севередиан Худаше фестивале тылдыга, ол она эми келендер ите онюлары тылдыктыра. А так, конечно, эти бу простор бүгүн тысыра, он улахан кураттар хайда хайдаларга тем бир бу простор бамлыктыра. Эле билген биге кылгас токтоолу говорит, ол кенттен бирүүтүн салгыяк бут. Министрден жыловой оню, республикадагы оню тууна кепсет алары бут. Ага себе телефондор 32-00-616-32-11-616. Билген 2 минутенен кепсет бут, бигинден бирге болуң. Дорогие гендистейчилер, битонна көрөөчүлөр битер коон бери салганар биге республикада жыловой министр ден оннютуна кепсетолор бут биге кайстайчилер биктеалар. Алло. Алло. Болгой бут. Алло, здравствуйте. Здорово. Бу яхавлы нэрэйтэнэрэйэ бит? Эстамит. Эти твёрдо коммунальный вход тен билер хангаз кодда кылды дейти из 1 января. Эти атак деревнелерге шуй болоду же бахайдак болоду деп бирисе аны ыйларыбы. Аты те беге бири бир деген ата арыясын осы ыйты болду. Экес степен болот. Здорово. Бу коростун келдим мен. Та деловой он министр деген мен хамар кыздары аты табылды бакырды. Сабат эти кына ток бар болсо министр болуп кыйлак кыйып Хрупкалам на кунноли гиламин таблам дальше. Сегале альбака чобкот на бис. Отан на юрдуве рабитет. Дисвичай на юрдуве рабитет. Вигон на улетон хохат джамбан. Баратын на юшой дуб тох барам баратын на юрдуван. Улахам нишке, улахам на тох ах. Он на ван на бар тюрелет. На баратын билет дон на бар. Ах, инжи на мран на. Улетон хохан тох тылдар. Промышлен на саболлары. Сегале ах, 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 Ити жиловой он не на бар улахан тоото. Ана бул бири бири тахым бар. Бири республика баштын тохтан бар. Баштын эдер тахала ячылары ди. Ону кемер ала хала ягын дор. Я тоста хайгана хайгыр тоо ки палланы курул сияти. Сеп, сеп те. Динер. Тем бул бедерин ханаларын телдер биги истечилер бит, уна көрөчүлөр бит, министр бу оню тоо тен хебил хатон. Антон жан ден арас була бит холобора арахандан көрөлдү холобора гынан баран холобора биге бүгүнкүндө хабу оннюну урур бут ден именно биге чаттар бит холобора бары түтүнөн кыктактын холобора биге булуктак бит ден талыктак бит ден көрүктөр пестех табите мүхөп кетер холобора дел баки үдүгүр тахке бер бак гынан баран бетин направлентин өлдө бакка жер кимеле бетин барарым макка жер болу Оно бу маннык оннюлар дөңүйө бу булан колобура тахара. Мезин болгон эптен. Бетин эгетин булгон сеп болот бу. Финансист Иванович, бу кыттарга кандай түймөк ордук устук эле дегенин. Аттан жигинен токто устуга анна хуа кате, опсенан, в принципе, опсенан, самы улахана ден интригене эте, кыттарга. Он эти вопроска кыртыка эпитефен багарабан, эти уля хуа кейн дилдер дей, жигинен уля лбэх, хэп, жигинен улахан проблема та дейн, уля дейн багалах, багата хуа хаджалар, сороктор, лбэх джин. Холбур аннагыр мияха баңа хэп, хаста вакансия бар хэп, үрдік үйректа, хаме специалист, банковский үлэхэ, начальник отдела кытта вакансия бар. Ол онны жон кирен багар бат, тұғыры. Опыттақ жон хамнығын сирен, әбетер графикін сирен, еген, онны ұры хаталлар, әбетер клиенттер кеттүлө лехин багар баппын индиетчилер. Инде сирер талар булак кытына эме кайдагы эле жикти бай отакта. Жигине үлө бар.
Бары ами кабинетка алрон, а то бары девяпин, сорок жанр просто кабинет алрон туда гнемен бах багаралла. Он ну блин, что уже президент манек задача турор дагади, ага, повышение производительности труда один. Меня манек алрон жан хух был ахтар, бары улели ахтар, бары эффективные был ахтар. Он эти ами министрга психологтар, эксперттар эффективный жоны эмей болалдар. Холобур командный заданиян кем үчейдік толарор, кем әлбәқт түгірі хаңарар, түгірі печатты ерінде өткүдік. Анын жоны эмей... Бәдін қылатын әлбәк келдері. Аха, әсепке, аха. Идеядын әтек. Ол онны әсе күрітік ұстығы өріқаны дейін Эдак лидер команды Акира Руланди, он именно иген талан ылыхтахтар, именно эн вклакын оценивает ылыхтахтар. Чулутан чулулар финалга такса былахтары. Он мене тэлэд, я туга туга инде, ты джингер, бу оньюга Джон Ологор туғар үшігейі обсуства, сақавыт сирен Ологор, Россия Ологор тура саңаны үшігей келлері Джону тюмер оньюгындай. Тулатна ден, он икки тухтах болар, хэп, бихи бири түттен тухалыгут, кинлен болу гэттенеми тухалылар. Уасуата тухалах болын деми бу оньюны гитар болах бітте. Икки түтті, холуура республика хайдыгтыгар, холуура кинлер бейлерин сайдыгларгар ден. Баратай тігу дүктімілен, он тэ тэргэлэр баратан надата соғы кылва, эй, па хайдыр тухалар надава, дихидер болахтарна холуура хайдыг әлбап болла. Бәрі жоруқы қалып бұтыр олыман қалалы. Онда айтаған, оңнюға келдер бет идеялары білген олыққа, номну кирен, идеяларын хорғата олыққа кирен тұр. Оңнық. Олды жонға туа ғылыр, обсыстыва тұр. Да. Истәтші бітәдер? Алло, Истәвет. Бұл қорастың апана сезді. Бұл министер дейін ке, оңнің ұтын болдағана тоқ-тоқанады. Мен ана бар, нәйлектерге, еңен ұлыстарға өлелетін көр еқынады, әтіндік жонлары, әпте өлелетін маран, үшіғойды бұл әлер болақтарына жән министерге келері болан, әпте. Әті нәйлектерге, ұлыстарға өлелетін өлелі олары жонлары, үшіғойды өлелі жонлары көрін, онына министерге бәк елері еқынады. Оттан, әті харазы ол, ойнаттым да министер күнар жән табылды бар болан, мен ана бар. Ұлыстан көрем маран жаңтан, үшіпәдік халайыр болар, министер болар, сөп болар, мен ана бар, бай болар. Деген тұмал өттің үшінің күтсанлар бітті. Афанасе, өте үтті үші етілер келеддің, бейхеге бұл өсі бүйдет әбін. Бұл нүйінаттан күтжік бағар атыттан болу, харазы министер болар, дек көрелдер. Оны бұл батақ, именно бейхеге үлілі, қамсы, хеджар бұнна, өте өз группа мәні арып арбаты бұл қолуыра. Әдді қадырдыры етен тағыраған ден. Осқолы ғотыттан сағылан қадырдыры етен тағыраған. Онында де үйіз ғруппа ұпайды. Онында жы үлілі қамсы ғиде жонлар. Олары де көрімміт, көліктегі қықтарынан көрімміт де бұлдық. Кемера қадырға резерві әкелдерін, күлді баға кемера онтын мантын сиеттерін, туғаннан баға министер келер үйінен тақыға. Оны атылар аразы министер келіп өттен болмады. Қанды бағыра береме, бағыр бұнян бұрандар 2-3 сыл болан бұрандар бағыр кәл еқтірі. Бағыр ұлықтағаны аната бәйдері бағылықтығы қалы еқтірі. Рас болды қолуыру. Олаты білген қалай әджер нәйлектігі үлілі де жондар еме күтталлар. Да, күтталлар. Жүгінен бағылар е, бағылар. Мен меға бір командағы жор бөткір үт жаттар еме үлілілдері нәйлектерге. Ото ти барен ете на харбук ти бу верхтерка верхтера денде. Хол ура чоб чобу умгуга барачила. Ехи туроб верхтия баранка делен да видар хайда мухта хайда устер баранлари верделери. Антон онна хол ура умгуга определенный кайс халар балар направление на верхтер балар. Он онна баран ыта мудиор тебе. Он уланы бихетта нас. Тахандарын үдетер. Аха тахандарын үдетеринга. Оны ұланы бұл 17 мүгінден қаз бейді кейхі характеристика құрылдар. Әм бұл қайысқаға күшті әғе біккенден қолырақ. Әм ұлық айдарын бизнесмен әбітте бұл. Примарсқа жылына күшке жартында құнып әбітте. Әм бұланы ұлық лидер күн жаны тұлы түмеған әм бағылы бұл құнып әбі. Оны тетенгіде министер бұл құнып әбітті құнып әбітті бизнесмен әгет ете әтін әрбұтын құддық Россия бастың бизнес школаларға баранлар
стажировкаларынан үйрөнөн өссө карактерин өссө кеңетинен бизнестин өссө кеңетинендерге колу бура үйрөк кылдык. Колу бура эти токенер уңгу кенер буларны основном вот эти студенттер бүтүн тахтап потуна хаңар үлөнү жерге чаттарга тахтап барандар медиендер арас направлениянын белгилене кирилген мекөрөндөн үйрөнөн келерлерге. Карьера Америка эти омук омук хилин опытын эмне тастаат эпти. Андыга. Тон осенен бу хаяпка билин отын басып не дисит да? Басты кедре. Билин билинди тек хаяп. Билинди тек хатын хаяп билин кейди та олох өлбөк бир эмен алып. Алексейктан. Олох бир эмен алып билим. Тя арыйка мен саа мастан. Арыйка ты мунасы да хача 5 минута болгон. А так кейди регистрацияланган битте такан бардын. Оны ысымыз кете хаган. Кахан икки сетап сагаланарын. Оны паспортны данныгын тухын мүмкеттер бағалақпын, тухтақпын деген шеп. Қанды лүлігі құрыйықтақын. Оны қара кеттес бар, оны қанды құрыйықтар жәргін, қанды лүлігі жәргін. Оны қан құрыйықтар. Кем бағарар кетті? Түйден бес сағы келді. Олыстарғы ғытатшыланды. Заналнедер итлаллар эте холобра урокку билемелекке билигинде аны итлаллар холобра заналне 10 жылдар жылы бой 10 жылдар эти холобра эти проекты жон хөбүлөбөт агатып оллар холобра тухата хугаты боллар бүгүн кимде аны ныгыты хугаты бүгүн улустар бээлерин кадрдарын кытта көдүйлөргө өшүй Үшүй проекты булуктарын багардыктарын айтып уддук, бээлере буду заказ берене, давай бу манды бу просто отурорамы бу деловой нюнырды кайын диен. Холору хүддәл бәк бу илің әңердегі бүлі бүліктергі тоққа южны соғыру сақай хедегер холору мейіне нюрінгеді болу бартығы тылдар. Урукі біреме ғаджа, урукі біреме бұлдағына Занальный ұйтан барын, предварительный ұнюлары ұйтан барын, финальный ұнюларын жа бастыңтан бастыңна кәлеліне деманына ұнюлары де. Бірек ұйтын ұлы бұд? Алло. Алло, істәбет? Мені де сұғу әтәрінлерім. Бұ ағын еге бақтаға тәне үліға, қалай үліға кейдерді тұл күті үлден асты құдың ағын еге сүйел Эти выйдут на киндердлер. Торгуту ден. Дере... Эчекэнэн, бу министр онюна Уркутын келердивин. Бэм түрін тақсыудым. Угынан барам боланы эбэхэт үлдейі жердондар заявлене беректі ақтырды. Кыттарға. Якып кылгастык хойдуққа. Тохтен, эти бастакы группага, он экиз группа буллагана, эн студиен бол, бизнесмен бол, чого сен бен бираган, регистрация как так, но тон, тут бисте, тен түрдө бисте, тенде каракей ограничение бар, тохтен. Үш сыл салайырлы, сенен бұдық муниципальный службаға, госслужбаға, әбетір бұла қолыбыра, тәлілтті халайачыда, директор халайачыда, қолыбыра осқолы дұрғы қарастылығын кетерілілі қамсы жекей болықты. Айдады. Дәрі күнді істәйшілі бұтында көрекшілер бет, бүгін беге республикатаға министрден жылывы өн нютуынан көрсетті бет. Студияға сыға республикатан үтчат жылығы онына социальная коммуникация министрі Степан Саргадаев, онына Россельхозбан сақасырнай филиалының директорын сұлбиятчы, өн нюкіттылаға Афанасий Лугинов ғылдеттатылыр. Күрші қадері радияға.